Ытыктабыллаах Борис Федорович, эйиигин ыраас илиилээх мандар ууһу, мындыр өйдөөх бөлүһүөгү саха саарынын 75 сааскын туолбуккунан итиитик истиҥник эҕэрдэлиибит. Олорон кэлбит олоҕун хас биирдии кэрчиктэрэ дьоһун олох холобура буоларыттан астынабыт. Чуумпу акыйаан туустаах уутун амтанын улуу долгуннар балкыырдарын эккинэн-хааҥҥынан билбит мотуруос, араас элбэх күрэхтэр кыайыылаахтарын аатын сүкпүт маастар-спортсмен, төрөөбүт Сахан сирин бары муннуктарын эт атаххынан кэрийэн, сүтэн эрэр өбүгэбит ойуу-бичик тылларын мунньан, наардаан, сахалыы саҥардан, аан дойду омуктарын билиитигэр таһаарбыт үтүөлээх краевед, худуоһунньук, суруналыыс, акадьыамык буолаҕын. Күн бүгүн олоҕун ыра санаата буолбут улуу тутуун туос моҕол ураһа сандаара дьэргэйэр. Дьон-сэргэ көрүүтүгэр, анаарыытыгар тахсар өрөгөйдөөх күнэ. Бу ураһа тутуутугар, тигиитигэр Саха сирин бары олохтоохторо кыттыбыттара. Сүрбэһис үйэ бүтэһик чиэппэригэр Улуу Суорун Омоллоон Таатта Чөркөөҕөр тэрийбит музейын тутуутугар ханыылаһар. Күннэр-дьыллар элэҥнэһэн ааһыахтара. Кэлэр көлүөнэ дьоннорбут сүрбэ биирис үйэ бастакы чиэппэригэр Таатта Баайаҕатыгар Улуу Мандар Уус туттарбыт Туос Моҕол ураһата диэн ааттыахтара. Ураһа хас биирдии ойуута мандара, хас биирдии сиигэ ситиитэ тугу эрэ кэпсии, сырдыкка, үйэлээххэ угуйа туралларын таайа, эттэринэн-хааннарынан билэ, уйадыйа, долгуйа көрүөхтэрэ, кэпсэл оҥостуохтара. Ытык киһибит Борис Федорович өссө даҕаны уһуннук үйэлээҕи, кэрэни, сырдыгы айа-тута, үөрэ-көтө, кэпсии-ипсии аймах-билэ дьоннорун ортотугар олор диэн алҕыыбыт. Өссө төгүл Саха Республикатын бочуоттаах олохтооҕо аата иҥэриллибитинэн ис сүрэхпититтэн үөрэн-көтөн тураммыт эҕэрдэлиибит!